Bismillahir Rahmanir Rahim. Mui onorár sámne Suratu Yunus, zibá mukhtalif tafsil, mani ki tafsili boyan onorár sámne mui yar age goijjílum. Ehón zibá silsila mui cúru goijjóm, ibá óilde ki torjuma, mukhtasar torjuma. Ibár boyanat tafsili saito mone hoile onorá Tarjumatul Quran bil Lugatir Rohingya, Tarjumatul Quranil Karim 2026, inor maze adda onorá ki gorit fariba? Mukhtasar torjuma fúnto mone hoile ittú fúnit fariba. Mukammal ki tafsili boyan saito mone hoile Tarjumatul Quran bil Lugatir Rohingya, ibár maze onorá sait fariba. Bái ókkol, aiyó, وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا. قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. Zettór maze, وإذا أذقنا الناس, zettór maze manúic ókkolore moza busábam, رحمة من بعد ضراء مستهم, rahmotor moza. Mosibotor baade, ze mosibot tarár hañsé foóñsse, ze honó mosibot tarár hañsé foóñsse, foóñsonor baade mui rahmotor moza dóice busábam dóite, mui rahmot goromot dóite taráre basai loiyóm, taráre neazo neemot diyóm, yáto mosibotottú basai loiyóm, hénot dóite gele, إذا لهم مكر في آياتنا. Tarálla buli ki, tará añár ayat ókkolor maze cal gore, añár ayatoré no mane, no manibálla cal ókkol gore tará. Añár ayator bad don, añár ayator birudde, hé, mokor ókkol gora cúru gore. قل الله أسرع مكرا. Ai Rosul, tuñí koumore hoi do, Allah óilde beci joldi cal goróya. إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. Añár rosul ókkole tuáñra ziín cal ókkol gorór, iínore lekí rakér. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Híbaye den ekkán mesal boyan gorí onorá dehár. Híbaye tuáñráre sér gorabar de, sér gorabáre tuáñráre zominor maze, baharor maze híbaye sér gorabáre. Jañsor zoriya, sommanor zoriya, garir zoriya, pelenor zoriya, beggún híbaye gorabar de. حتى إذا كنتم في الفلك, yahá tok ke tuáñra zettór maze sofinar maze ó, den nihi baharor lere. Zettór maze jañsor maze ó, tuáñra sommanor maze ó, noukar maze ó. وجرين بهم بريح طيبة. Ítará loi bála bála háwa loi, í jañs yián soler. وفرحوا بها. Tará kúci ói zagói. Háwa ibá faile kúci ói zagói, tará cór di, tará soli zagói. جاءتها ريح عاصف. Tarár hañsé beci tez raftar háwa uggúa aigiyói ehón. Aiccé roito gele tuán, tuán bar. وجاءهم الموج من كل مكان. Tarár hañsé hár zagattún dhoóñr dhoóñr dheku ókkol aigiyói. وظنوا أنهم أحيط بهم. Tará mone gorí félaiyé de, aijja añáráre ehata goi, yáni añára mori diyum aijja. دعوا الله مخلصين له الدين. Tará Allaré dahá, híballa dinore háles gorí, cúde Allaré dahá, ar honikka no dahá re. Ki Allattú ki magedde? لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Ya Allah, tui añáráre zaga yiánottún tui añáráre nejat dór dói tóile añáráre zorur bi zorur añára cúkuriya goríya bútottú boni diyum boi. Tor cúkuriya goijjúm añára. Tor hotá mainnúm be, ar honikkar hotá no mainnúm. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. So, zettór maze tará nejat diyé, tará zominor maze Allar torofottú zibá hók aiccé, ibár elawa cis kunukkún talac gorá cúru goijjé tará. Ó bái ókkol, Allar torofottú Allaré manot dóito gele, ór maze háles gorí Allaré zilla mainnó, hílla Allaré tuáñtte aiyér de, kúcir maze tuáñtte Allaré mana foredde. Allaye zeén hoiyé, lekin tará Hókkor elawa ar hokkún cis ókkol tará zominor maze talaci gorá cúru goijjé. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. Ó manúic ókkol, zettó manager diyé, tará zominor maze hókkor elawa cis ókkol talac goijjé, Allar torfóttu diba hók aiccé, hínor elawa cis ókkol talac gorá cúru goijjé. Allaye juab de, ó manúic ókkol, tuáñra diba bagawoti goró, tuáñra diba talac goró, tuáñra nofsor maze. متاع الحياة الدنيا, kissúdin faida utá duniyar maze. ثم إلينا مرجعكم, firi añár torof tuáñrare wafes gorá zaibo. فننبئكم بما كنتم تعملون, tuáñra din añár hók bare din amol gorór, ídor mutaallim tuáñrare ki dim, hóbor dim. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وازينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Ekmatro duniyawi zindigir mesal óile ki hoó faro né? Í duniyar lubbiye, duniyar manúic beggún Allah bare oinno ki mane, aijja more Allaye basi adda aññí, ami arekkán talac goille Allah mottí ki hána haram ói dibo goi. Añár feror maze lati foijje mate honikka dawot no dibo, biya dara no goribo. Í duniya Allah bili deki ói giyói. Oinno cis talac goródde. Allah hoódde ekmatro duniyar maze tuáñra kissúdin diyo uggwá faida uthebálla diyum, yiánor mesal hoó faro né fanir moton. أنزلناه من السماء. Ze fani hínore mi asmanottú nazil goijjóm. فاختلط به نبات الأرض. Hín loi zominor nabatat loi ki ói giyói? Holot molot ói giyói. مما يأكل الناس والأنعام. Ziínore manúic ókkole há, an'am ókkole há re, hílla gasfala loi ki ói giyói? Fani hín loi holot molot ói giyói. حتى إذا أخذت الأرض زخرفها. Zettámme zomine, zominor turtaza giri, kér kuraiya turtaza ói giyói. وازينت, cúndor ói giyói. وظن أهلها أنهم قادرون عليها. Zomin walaye mone goijjé de, añí edde inor fore kudurot raikkúm. أتاها أمرنا ليلا أو نهارا. Añár amor, añár hókum aái giyói. Añár azab aái giyói raitta yáto dinor maze. Aiccé moton, فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. Hínore haitta kéror moto gorí féllom mui. Goiyá ke gota hailla dilla no accíl, hílla ói giyói. Tóile duniya íllang, duniya hámica no tákibo, ziín loi tui mogon óiyo goré, aijja híinor maze mogon ónor zoriya añár kitabore cúru dodde. Añár kitabottún one ki óiye goi? Gofolotor maze fori duniya loi mocgul óiye dóre. كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Idikka mi ayat ókkolore kúli kúli boyan gorómar de, de tará tafakkur goríballa saádde koum hínolla. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Allaye Darussalamor torof ki gorér? Dawot der. Allaye ki? Darussalam, cántir góror torof dawot der de, hók ibá doriyar de, tuáñra cántir góror torof dawot der. Kitab ibá dorodde óito gele, hók ibá dorodde óito gele, tuáñra cánti gór dibo Allaye. ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Ar zaré saá taré serate mustakimor torof ki goríbo? Hedayet goríbo. E hók ibá loi. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Zitara bálai gorér, yáni zitara kitab ibá, hók ibá loi zitara amol gorér, tarálla bálai asé, aró ziyada dibo Allah subhanahu wa ta'ala. ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة. Hí tarár cehera ókkol hono halaiyó noóibo, hono beizzotiyó noóibo. أولئك أصحاب الجنة, ítara jonnoti wala, هم فيها خالدون, tará jonnot híyanor mazé hámica hámica tákibo. Í hók ibá modin amol goillé Allaye ziddúr goijjé ítattú ibáre dobol dibo, عشر أمثالها dibo. Cehera halaiyó noóibo, ar hono zillotiyó noóibo. Íba Nur tuáñre torch light dibo, dibar ki tuáñr samne adde, tuáñr dendá hoto duñribo, ibá jonnotot foóñsai dibo goi. Ibá jonnoti wala, hámica hámica tákibo. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Zitara, aró zitara ki goijjé? Sayyiat goijjé. Sayyiat mani Allar kitab sára oinno kissúre talac goijjé, oinno kissú loi híbar mazé amol goijjé, e ekkán sayyar bodolar mazé ekkán diboré. Taráre beizzoti gíri loi felibo, وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم. Tarálla Allattú honó ekká basiya tákito no. كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما. Guya ke hítarar cehéráre andéjja raitor tukra ekkán zafe loile zilla andár de hílla ói dibo goi. أولئك أصحاب النار. Iín óilde ki oinwala, هم فيها خالدون. Hámica hámica oinot tákibo. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. Ar iínore añí zettán mazé añí jama goijjúm beggúnore, fí mucrikín ókkolore añí hoói diyum, tuáñra óito loi مكانكم, tuáñrar zagar mazé, ar tuáñra óito loi وشركاؤكم, tuáñra óito loi tuáñrar curaká ókkol, tuáñrar zagar mazé tuáñra toóro. فزيلنا بينهم. Mi tarar dormiyan mi bikki gorí di felim, mi borat gorí di felim. وقال شركاؤهم, híyattar mazé tarar curaká ziínore ebadat gorí giyé, híine ki hoibó re? ما كنتم إيانا تعبدون. Tuáñra añárar ebadat no goró. Añárar ebadat goijjó no goró, hotá añárar ebadat no goró tuáñra. Ó bái, iín ókkol híine inkar gorí dibo tuáñrare. Tarfore, فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. Allaye añára adde tuáñrar dormiyan mazé sakki ónor mazé Allaye kafi, añára óilde tuáñrar ebadattún bekóbor mazé. Añára hóbor nái, tuáñra goijjó de añí hoói no fari. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. Híyattar mazé hár nofsó de ziín goijjé híinor ebtela ói dibo goi, añí duniyattú ki gorí ailam de. Hál ki bála ham gorí adde aiccí, nahi bura ham gorí adde aiccí. Beggúne ki ói dibo goi? Ebtelar mazé ói dibo goi, emtehán, mani zasai goi, óto mi gorí aiccé híin golot. Tarfore ki? Tarare Allar torof rod gorí diya zaibo, ziba hákiki moula asé ibar torof. وضل عنهم ما كانوا يفترون. Tarattún tara ziín banawati ókkol goittó, iín tarattú ki ói dibo goi? Gaib ói dibo goi. Bái ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore, í Allaye dillán gorí añárare barbar, barbar jami torika loi, bicí bicí torika ókkol loi Allar kitab ibá manibálla. Ibar kitab ibá manile hondikka faida re, í kitab ibá baade oinno kissú mainnor óito gele tuáñlla hondikka nuksan óibo re, kiyólla kiyamotor din de híbaye zane de tebare tuáñra hín beggún añára kitab ibá biccác gorí né, ki biccác gorí de? Ó musolman, namor musolman óiyi, ói biccác gorí, ekkán hotá biccác no gorí. Kuranor hotá hoilé moto ite hore ki? Kufrani, bout dilam. Subhanallah. Ó bái ókkol, añára tuáñrar ducmon no. Añára eto zamana óite loi Kuran ibár mazé no solonor karone, Kuran ibár malumat no tákonor karone, Kuran ibár mutaallek, ibár mazé dors tadris no tákonor karone, ibár loi salat no goronor karone, koumore ibáttu bekóbori raká giyé, zeén mone hoó bor ókkol diye ayat ókkol mazé uggúa uggúa loi, tarar hémmotor mazé luwa giyé, aijja híinore onorar samne boyan gorídde. Cúde ekmatro moksud óilde ki Kuran ibá duniyar mazé kiyá bái ókkol? Añára bicí fira háiyi de. Ó Allah, Bormar koumor hálot, ya Allah, tui rahám goron Allah. Tui añárare arekbar, tui añárare azadi diyedde, ya Allah. Tui añárare, tui añárar mottá hermede le diyedde, añárare tui Allah. Añárare, ya Allah, beggúne Allar hañsé wada gorí añára Allar kitabor dóijjum re, incá Allah, Allah ye añárattú bala musibot uddár gorí felibo. Añára dóijje Allar kitab ibá no dóridde óite, wallah, E ehón di fira háir, aró házaro fira baki roi giyói. Onorá só cúde hére no. Saudi Arob mede, Malaysia de, hár zagar mede añárar zillan bol faiye moton dikká mone hikká lati háir, dikká mikká añárar gór báñgi der, en gorí de hoto dellan ói zargói añára. Eto mosibot ókkolor mede Allaré dóice, Allar torof wapes no óito gele añárar moton bodkual, añárar moton bura duniyar mede ar kiyó no táibo. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore Allar kitab ibá loi amol goríyadde, Allaye diye amonor wada diye, cántir wada diye, Allaye di dase neemot ókkolor wada diye, Allaye di jonnotor wada diye, inore hásil goríbolla toufik do. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.